udah kawan. Ini hasilnya tadi tuh. Nah, haruannya haruannya tangkat juga yang ganal babon. Oh, haruan ini pupuyunya juga nah terdengar halusnya pupuyunya. Wih, bandingkan sama ini nah nah lumayan ganal pupuyunya kawannya hasilnya tadi waduh, ini kayak bintaluan nah biar dikit bikin banyak sudah kawannya alhamdulillah bersyukur benar kita. Nah, buka kemana nih nah ikan dimakan juga. Nah kawan, hasilnya kita menyami kan. Tur ya tuh. Telurnya hah? Ini kah? Dal dagingnya.
kawan, kita bakar-bakar dulu kawan. Nah ini hasilnya kawan. Tahunya nih. Nah, kita balik dulu. Balik. Nanti kan ininya lagi nah. Sama aja bang, nyaman kan ada. Tak ada. Hangit bang, kalau dia lagi ditambahi lagi hangit. Tunggu lagi. Nah, hasilnya kawan ya. Hasilnya tadi kita bakar. Nah, ini kecapannya. Nah, sayur ya. Nah. Oke kawan-kawan, sampai di sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.